Yua anŭn anai, yua lu lu met wa ayŏng adơi ta tui duah tui tơña. Yua dah kơ hăng tơlơi tŭ čang rơmang kơ tơlơi rơngai. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ met wa ah ayŏng adơi. Biă mă ñu rĭm mơnit mông guah hăng tlam lu, hrơi mơi rĭm mơnit mơi kiăng pơdah đĭ samơ̆ rơngit anai lĕ, lu biă hlơr đơi ayŏng adơi ah, rơkâo pap ñe. Mơnit anai kâo biă kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai, mrô sa mơi kiăng ƀing ih thâo krăn klă kơ tơlơi hơdip tơ ih. Mơi kiăng thâo krăn klă ƀing ih hiư̆m pă kơ bruă ngă, kơ sang anŏ tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua dah ană mơnuih ta hơdip lăn anai ayŏng adơi ah, met wa. Ƀu djơ̆ ta hơdip brơi kơ pô adih, ƀôdah hơdip brơi kơ pô anai ôh. Tơlơi anai lĕ jing ta hơdip kơ ta pô. Tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ta, tơlơi ƀơ̆ng huă ta, tơlơi bruă ngă ta. Ta ngă brơi kơ ta pô sel, ƀu djơ̆ ta ngă brơi kơ arăng ôh. Tơdah sa čô ñu hơdip, ñu pơmĭn lĕ ngă abih bang bruă ngă brơi kơ arăng đôč. Tơlơi anŭn lĕ kâo thâo krăn tơlơi hơdip kơ ta pô ôh. Bruă ngă amâo phara ôh met wa, ayŏng adơi. Bruă ngă ta ngă kơ ta pô, ta anăm bang ôh arăng, pơkiăng arăng djru brơi kơ ta. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn lu mă mơ̆ng tơlơi ta bang arăng anai yơh. Bruă ñu thâo jing ôh ayŏng adơi ah, met wa. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah đĭ ră ruai, lu lu kâo ƀuh hơdip ƀơi lăn anai lĕ. Mơnuih ƀuôn sang ta, wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ čar Mi, wơ̆t met wa ta dŏ pơ Thái Lan, Campuchia, ta ƀuh. Hiư̆m pă ñu lĕ, bruă anŭn arăng ngă brơi kơ ta. Ta bang kơ Mi yơh ñu lĕ. Bang kơ Prăng yơh. Bang kơ Kur yơh, ră kơ ta, ơ met wa. Brơi tơ ih thâo klă, ƀuh pơñen, abih bang. Ƀu hmâo pô hlơi ôh hmâo mông nao djru brơi kơ ta đôč đač. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, dram gơnam rơbeh, ñu brơi tơ ih đôč đač. Tơdah ñu brơi kơ ih, ñu kiăng hmâo ngăn mơ̆ng anŭn mơ̆n ñu thâo brơi kơ ih. Tơpă lĕ sĭ mlĕ. Ơ met wa, abih bang. Ih pơmĭn ră sĭ mlĕ, ih lĕ arăng hmâo lơi ôh, hmâo tơbiă lĕ kơmlai mơ̆ng anŭn hmâo ôh. Abih bang mơnuih anet, mơnuih prŏng hlơi thâo sĭ mlĕ. Ñu khŏm hmâo kơmlai yơh. Kơmlai lu ƀu hmâo kơmlai biă ñu hmâo mơ̆n. Yua anŭn. Abih bang hơdip ala, ƀu hmâo pô hlơi ih ngă đôč ôh. Yua anŭn ƀing ta anăm dlăng ôh kơ čar mơdrŏng ñu kiăng djru ih đôč đač. Ih anăm pơmĭn ôh, pô rơgơi ñu kiăng pơtô brơi ih đôč đač mơ̆n. Pơhmutu lah sa čô anai met wa, kâo pơhmutu či đưh sa đĭt ană đĭt anai. Brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơñen. Sa čô anai ñu ngă anai. Ñu pơtô. Hiư̆m pă ñu pơtô ih đôč đač hă, ƀôdah ñu ƀơ̆ng prăk blan. Ih ƀuh yơh. Ñu pơtô kơ ih, ñu lu biă ñu khŏm hmâo prăk blan anai mơ̆n. Yua tơdah ih arăng ƀu ih hmâo ring jia tơ kơ prăk blan, prăk kơ ƀơ̆ng. Yua hơdip kơ tơlơi hơdip kơ lĕ ñu pơtô ih, pơala ñu ngă hmua. Mơnuih Ơi Adai ñu brơi ta anŭn yơh. Đa lĕ kiăng bang arăng djru ta đôč đač anŭn yơh. Ta hăng čŏk ia kăn hrŏ lui. Ƀu hmâo tŭ. Hơkĭ brơi kăn hrŏ lĕ, ta lĕ kiăng arăng djru brơi kơ ta. Ơ met wa, kơ tơlơi anai, tơlơi tlan anai. Dah lĕ pô hlâo hmâo, pô lĕ pơmĭn anŭn. Lĕ dơ̆ng, kâo ră ruai kơ lĕ dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ta ră anai. Tŭ kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai đôč yơh. Pơ pô ƀu nao, hiư̆m ta hmâo tơlơi rơngai lĕ. Tơlơi nao anai ƀu djơ̆ mơi kiăng ƀing ih djă thâo rơbŏk, ƀu djơ̆ phao kơtong anai blah pô adih blah pô anai. Mơi kiăng tơ ih tŭ ư hrŏm tơ mơi met wa ayŏng adơi. Brơi tơ ih thâo tŭ ư. Hiư̆m pă tơlơi tŭ ư anai. Brơi tơ ih ƀuh tơlơi anai. Tŭ ư lĕ, thâo ih thâo krăn sĭt kơ tơlơi hơdip kơ bruă ngă ih pô. Anŭn anai kâo tơlơi mơi pơčah tơlơi ră ruai anai. Kơnơ̆ng arăng tơña ih anai, arăng hiăp tơ ih. Hiư̆m pă lĕ, ih hơdip hăng ƀing Yuan, hăng tơlơi đăp năng yơh. Yuan. Yuan. Lĕ ih hơdip tơm ƀing kơnuk kơna anai kơ̆t ñu djru tơ ih. Mông anai ih hiăp hăng tơlơi sĭt, ruai hăng tơlơi tơpă. Arăng ngă sat lĕ ih khŏm ră ruai hăng tơlơi ngă sat. Arăng čăm piêng ih, ih khŏm ruai hăng tơlơi čăm piêng. Arăng krư̆ ih, ih khŏm pơdah tơlơi arăng krư̆ ih. Anăm huĭ sa mơta. Rơnŭk anai, hrơi anai, blan anai, thŭn anai. Arăng ră mă bruă hăng tơlơi keh kâo tơlơi phiăn anŭn. Ƀu djơ̆ ră mă bruă kiăng pơjing pơprai kơ anŭn. Ta thâo laih, pô phat kơđi, pô kŏ prŏng hŏk kơ abih bang lăn. Yuan pia tòa án tối cao Liên Hợp Quốc. Ñu iâu ƀơi anih La Hay, tòa án La Hay. Yua anŭn mơ̆ng thế giới tar ƀar lŏn ala anai. Ñu či phat kơđi brơi. Čar anai ñu dưi blah, čar anai ñu dưi pơkra, čar anai ñu dưi pơkra, dưi pơkra. Ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn ñu mơsĕ anŭn. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi rŏ rơi ƀing ih hŏk klă ƀuh ñen. Ƀing ih anăm lĕ lăng mơnuih lu ôh hmâo tơlơi pơklaih. Ƀing ih anăm lăng tơpul lu ôh arăng čăp kra. Ră anai arăng mă bruă tơlơi geh găl. Samơ̆ tơlơi geh găl ƀu djơ̆ ôh ta thâo lĕ ta geh găl. Kâo ƀu ngă ta kâo. Kâo dŏ hă anih anŭn, anăm ñu dŏ pĕ hĭn anăm yơh. Hlâo dih kâo bruă arăng ka mơ̆n, pap ñe mĕt wa. Ta thâo lĕ ta mơnuih geh găl kơ pô lŏn, pô phŭt pô lŏn, ih khŏm nao ngă, ih khŏm nao, ih khŏm dah, ih khŏm rŏ ruai kơ tơlơi anai. Yua anŭn kah ñu dưi arăng thâo krăn kơ ta. Anŭn pơhmutu sa čô amĭ, sa čô ama. Ană ƀiă ñu, hăng tao ñu. Tơdah sa boh sang anai ñu ƀu hmâo tơlơi ană ƀiă ñu ƀu hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo pơjơ̆ hăng amĭ ama ñu, ñu iâu mă phat kơđi thâo, mă phat kơđi phat kơđi kơ ta. Ƀu thâo. Anŭn yơh pô tu ñu, ih nao iâu pô phat kơđi. Samơ̆ pô phat kơđi nao pơ sang amĭ ama ih, arăng tơña, hiư̆m pă ih hmâo pơjơ̆ mă sang anŏ anai, ih pơjơ̆ mă ană anai. Pô amĭ ama ih laĭ, kâo hmâo pơjơ̆ ôh, anai ih laĭ hmâo pơjơ̆ ôh. Pô phat kơđi, pô khua phat kơđi khă dah ñu khua rơgơi, khă dah khua ñu prŏng. Lĕ khua hmâo tơlơi dưi kơ adih, kơ kăn thâo phat kơđi lĕ mơ̆ yơh lĕ. Abih bang bruă, ih khŏm pơdah kơ bruă ih. Yua anŭn tăm tih lăm lơ 8. Arăng hmâo pơdah kơ lĕ, ñu iâu, ayŏng adơi đah ngă hĭ đah. Đa kơ hmư̆ mơ̆ mă lư yơh, ruă rui anai đa. Anŭn ñu lĕ. Đa mơi hmư̆ mơ̆ čar rơngiao dih yơh, rŭng kơ bruă anai ñu hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn mơi hmư̆. Đa đa lĕ mơi ƀu thâo, mơi hmư̆ ñu ƀing ñu đôč. Tơlơi anŭn yơh, ƀu hai, ta ƀu tŭ yua ih tŭ mơi ba. Lĕ tơ̆ng đa đa tơ̆ng hmư̆ tơ̆ng lĕ. Mơi yua mơi thâo krăn ôh yua anŭn mơi hmư̆ arăng plư kơ mơi, ih ƀuh yơh. Anai lu ayŏng adơi ta krŭ ră anai, ih ƀuh yơh. Đa dŏ pơ Thái anai păt glĕ, ƀu năm grŏng ôh. Tơlơi đaŏ hmâo pha ria lĕ mĕt wa. Ta mơi ƀuh kâo anai huĭ djai. Abih bang tơlơi djai, dŏ ƀơi rŏng lŏn sang, ta ƀu thâo kơ dah ki. Ƀu djơ̆ ih glĕ Việt Nam ơi djai, ih dŏ pơ Thái hrơi ih djai djai mơ̆n. Khă dah ta ƀu thâo. Ta djai djai mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi lông, pơlông tŏng tuă, tơlơi lông lăng anai. Anŭn brơi kơ ih ƀuh thâo, thâo klă, ƀuh ñen. Lĕ kơ tơlơi hơdip kơ mơnuih pla anai. Đa đa lĕ ƀuh. Anŭn tui kâo dŏ anih wa, anih lŏn čar Việt Nam tơlơi mơi dŏ sang krư̆ anŭn. Tơdah mơi djai sang krư̆, hiư̆m ană ƀôn sang plơi pla anai ñu đing. Ñu lĕ yua kơ dŏ sang krư̆ yơh arăng djai, kơ djai lah. Pơ dŏ ƀu plai hmâo ană krŭ, hmâo đah ƀu thâo ngă kơ đĭ čar tơlơi ăt djai djai mơ̆ kơ. Pơ brơi ih ngă đĭ čar, ăt djai djai mơ̆. Tơdah ƀu ngă đĭ čar djai djai mơ̆, hiam ih ngă yơh. Hmâo tơlơi dưi ih pô. Lĕ dŏ hăng tơlơi hing ang kơ ană ƀôn sang ih pô. Ih pơhmutu ih lăng wơ̆t rơnŭk ta anai. Hă anai ka ƀu tŭ, ƀing ih ka ƀu anai mĕt wa. Sa hrơi tơi, sa čô pô ngă kơnuk kơna. Kiă kriê, ană ƀôn sang ngă bruă kơ Yuan mơ̆ rô, ñu djai. Anai ñu anăn ñu hmâo mơ̆. Ƀơi anih pô kơnuk phat kơđi pô anih, kơ ană ƀôn sang bơni hơi anăn ñu hmâo. Ƀing arăng djai sang krư̆ anai, ƀing kơnăp tap, ƀing anŭn kơ hmâo anăn. Ƀing anŭn kơ arăng ană čô, ƀing anŭn kơ arăng bơni. Tơlah. Ngă anai abih bang bruă dah ta ƀu thâo ta lĕ ƀuh kơ huĭ kơ djai. Ră anai ană ƀôn sang ta anai tui kơ pô anai 40 thŭn laih. Đa lĕ 50 thŭn, đa 70 thŭn, đa huĭ kơ djai. Đa lĕ dah kâo ngă anai kơ kâo kơ jing kơ kâo dơ̆ng. Kâo tha tơlơi laih lĕ či ngă khua. Bruă ta ngă ƀu djơ̆ kiăng ngă khua. Bruă ta ngă kiăng pơhơdip, kiăng hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng ta plơi pla ta pô đôč. Yua anŭn mĕt wa, brơi ih ƀuh klă thâo phiăn. Yua anŭn tơlơi anai ta ruă ruê lĕ, abih bang, kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo mơ̆n kơ tơlơi hơdip. Ta khŏm ngă, ta khŏm nao, ta khŏm pơdah ta. Ta hmâo tơlơi dưi, tơlơi geh găl, tơlơi phiăn kơ ta pô. Ană mơ̆ng pơña Dega ta pô. Ta anăm huĭ kơ djai ôh, abih bang, ta lĕ huĭ djai anŭn hlâo dêh ăt djai yơh. Ih ƀu djai ih 40 thŭn dêh, 80 thŭn dêh djai mơ̆n. Ih ƀu djai 80 thŭn, 100 thŭn hă djai mơ̆n. Yua kơ lĕ. Pơjeh Ơi Adai hrih pơjing pơta tŭ mơ̆n yơh ta tŭ dih. Pơdah hơdip ta čang kê anŭn lĕ ta tŭ hmâo pran jua anai, tŭ hmâo tơlơi pơmĭn yua kơ ta ƀu ngă. Yua anŭn. Anai pô djai dŏng wah, djai tơ, djai tlĕ. Tơm kơnao prang, djai ƀơ̆ng ngăn, djai tlĕ pơyŭ mơdah. Anai ñu hmâo tơlơi hing ang mơ̆ ană ƀôn sang pô. Anai ƀơi anăp Ơi Adai ñu hmâo ư ang mơ̆. Ơi Adai ñu hrih jing ta abih bang ñu kiăng ta hmâo tŭ yua, kiăng hmâo tŭ dưn kơ ñu. Kâo pơhmâo tŭ sa čô ih dah ih pla pơjeh mơdê. Ih pla pơdê lĕ kơ kiăng hmâo pơjeh mơ̆n, hmâo boh mơ̆n kơ mă hŏk mơak anai yơh. Ih pla pơdê pô kiăng tŏ ƀu hmâo boh hiư̆m pă, ih ăt. Pơhmâo tŭ ih ƀă lĕ ană ih, ană ih sa čô răm. Mơñum ƀơ̆ng čăm ƀing anai dih lu tơlơi soh sat, ih sa čô amĭ ama ih ƀu ăt, ƀu ăt. Ta đaŏ Ơi Adai hmâo phara, ta jing ană čô Ơi Adai, ta khŏm ngă hiam hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Tơlơi soh ană mơnuih ƀơi lăm hmâo pô hlơi, Yuan pia hoàn hảo, samơ̆ abih bang bruă khŏm hăng tơlơi khăp pap. Ơi Adai ta khŏm mă bruă hơget ta dưi ngă lĕ, kiăng Ơi Adai ñu pap brơi kơ tơlơi soh ta kơ mơnuih tlôn, ta ka hmâo thâo krăn Ơi Adai. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ta nao tơlơi gum gôp, nao tơlơi đĭ kyar, nao tơlơi čŭ lum, tơlơi anŭn yơh. Ta anăm wơr bĭt kơ Ơi Adai ôh. Yua anŭn mĕt wa, tơlơi kâo ră ruai anai lĕ lu lu mơta hăng tơlơi tlaih čun mơ̆ng tơlơi đaŏ anai đa ră anai mơnuih ră anai, đa mục sư. Đa đa lĕ kiăng kơ bằng cấp kah tui ră ruai ƀơi Ơi Adai. Đa lĕ ngă mục sư kah tui iâu laĭ kơ arăng, tơlơi anŭn anai pap ñu. Ơi Adai ƀu djơ̆ ñu tlaih kơ mục sư ôh ayŏng adơi. Ơi Adai ñu tlaih pô hlơi ngă tui. Khă dah mục sư tơ mơ̆n, kơ ñu pai tlam ĕp anai, ñu pă ñu tlaih mơ̆n. Anŭn brơi ta thâo mơ̆n tơlơi anai. Hă anai kơnuk kơna kâo kơ đảng cộng sản ñu lợi dụng ană ƀôn sang ta anai, kơp brơi bằng. Anai hrăm hmâo 5 thŭn hmâo bằng mơ̆n. Tăp či 1 thŭn đôč, anai hrăm hmâo bằng mơ̆n. Samơ̆ bằng anai hiư̆m pă nguyên nhân lý do bằng djơ̆ mơ̆ bằng pơtlaih ană mơnuih. Bằng anŭn lĕ ñu lợi dụng ayŏng adơi plơi pla ta. Kiăng ană đaŏ abih kơ ñu. Mơguah hrơi juh ñu pơtô. Pơblang pơhiăp Ơi Adai ƀơi ană ƀôn sang. Pơ sa hrơi dua ñu nao mă bruă công an. Hiư̆m pă lĕ, jing ha čô mơnuih mă bruă dua čô khua, ih ƀuh yơh. Đa lĕ bơnai dua, bơnai klâo tăm yơh, ñu mục sư ih ƀuh yơh. Anŭn hiư̆m pă tơmĭn, anŭn ñu hăng Ơi Adai ƀu djơ̆ hăng ta, samơ̆ ta lĕ đaŏ ta anăm lăng kơ mơnuih ôh, ta lăng lĕ pơhiăp Ơi Adai. Brơi ta thâo. Anŭn tơlơi anai kâo ră ruai, kâo pap ñu mĕt wa, kâo tŭ klôm ană dah ih kiăng thâo hluh lu, abih bang bruă rĭm čô ta đaŏ ta thâo klă. Pơ ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ta, ană ƀôn sang ta mơnuih kơ kah ƀu thâo đaŏ ôh. Brơi ñu ih ƀu ih lăng ayŏng adơi, lăng ƀu kơnơ̆ng ngă. Rĭm čar rĭm anih arăng mă bruă tơlơi đaŏ sĕ, ƀu djơ̆ arăng mă bruă rơgao tơlơi phiăn ôh. Pô hlơi mă bruă rơgao tơlơi phiăn, tơlơi anŭn ñu sơtŭ yua, ñu sơtŭ anŭn tơlơi răm rai kơ ñu pô. Anŭn mơ̆ng anai kâo pap ñu abih mơ̆ng laih, kâo hmâo mơnit mơ̆ng kâo mơi ră ruai rŭng rŭng tơ̆ng hăng tơlơi hing brâo.